Эфирта Чӑваш Ен студири Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Талӑкне 35 40 пин машин иртсе кая республикӑра Мӑчичӗ федераци ҫулне юсаҫҫӗ. Хальхи сывлӑх сыхлавӗн майӗсемпе паллашрӗҫ. Ҫӗршыври медицина сестрисем Чӑваш Ене форума пуҫтарӑнчӗҫ. Туристсене илӗртекен илемлӗх чи лайӑх алӑсти конкурс ҫӗнтерӳҫи паллӑ. Сакӑр ача ҫунат айне илнӗ Елчӗк районӗнчи ҫемье туслӑ йышра телей тупнӑ. Чӑваш Енре кӑҫал Мӑчичӗ федераци ҫулӗн 60 ҫухрӑмне юсаса ҫӗнетмелле. Харӑсах темиҫе вырӑнта халӗ ӗҫ пырать. Малашне унта машинсем пӗр чарӑнмасӑр тенӗ пек иртсе кайма пултараҫҫӗ. Ҫав хушӑра аслӑ ҫул водительсемшӗн те, ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те хӑрушсӑртарах пуласса шантарать яваплӑ пӗрлешӳ. Ҫула ҫӗнетме ҫӗршыв бюджетӗнчен 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Шупашкар районӗнчи аслӑ ҫулӑн ултӑ ҫухрӑмне юсама пуҫланӑ. Ӗҫе 2023-мӗшӗнче вӗҫлемелле. Хыркассинчен пуҫласа Явӑш таранхи лаптӑк тӗпрен улшӑнӗ. Машинсене ҫӳреме кунта тӑватӑ йӗрлӗ ҫул сармалла. Виҫӗ тӗлте транспорт валли, икӗ ҫӗрте ҫуран ҫӳрекенсем тата выльӑх-чӗрлӗх валли ятарлӑ каҫӑсем пулӗҫ. Строительсем халӗ ҫӗре тирпейлеме тытӑннӑ. Пирӗн геодезистсем ҫулӑн чикӗ хӗррисене паллӑ тӑваҫҫӗ те, эпӗ эпир уже вӑрман вӑрмансене касатпӑр, ҫывӑхри дачный участоксене убирать тӑвасшӑн. Кӑҫал эпир ҫуран ҫӳрекен ҫынсем валли ҫӳлти кӗперсем тӑвасшӑн, тума тытӑнасшӑн. Яушинче пулать пӗри, тепри пулать Хыркасси, Хыркасси ялӗнче. Проектпа килӗшӳллӗн лаптӑк тӑршшӗпех тимӗр картапа ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтармалла, ҫывӑхри ҫуртсене шӑв-шавран сыхлас тесе экрансемпе хӳтӗлемелле. Ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӑваҫҫӗ. Кӑҫал 100 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Пӗтӗмӗшле мӑҫиччӗ ҫулӑн ҫак лаптӑкне юсаса улӑштарма 2 миллиард ҫурӑ пӑхса хунӑ. Ҫапла майпа тепӗр пилӗк ҫултан кунта талӑкне 35-40 пин машин ирӗккӗнех ҫӳреме пултарать. Ҫак ҫул пирӗн реконструкци иккӗмӗш категоринчен пӗрремӗш категорине тӑвасшӑн халь эпир. Вӑл мӗншӗн тесен ҫак иккӗмӗш категори паянхи кун пӗр 25 пин яхӑн сам автомобиль суткӑра ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн ҫул ӗлкӗреймест. Федераци пӗлтерӗшлӗ ҫулшӑн яваплӑ Волга-Вятск-Упр-Автодор мӑҫиччен ытти лаптӑкӗсене те йӗркене кӗртме палӑртать. Сӑмахран, Лапсартан пуҫласа Кӳкеҫ таранхи ҫула сарма проект хатӗрлеме пуҫланӑ. Хут ӗҫӗ сахалтан та икӗ-виҫӗ ҫул тӑсӑлма пултарать. Куславкка районӗнче вара аслӑ ҫулӑн ҫичӗ ҫухрӑмне тӗпрен юсаҫҫӗ. Строительсем ӗҫе ҫуркунне пуҫӑннӑ. Кӑҫалхи ҫумӑрлӑ ҫул самай чӑрмантарнӑ. Кунта алла яхӑн тӗрлӗ техникӑпа усӑ курнӑ, ҫӗрле те ӗҫлеме тивнӗ. Ҫавах та халӗ юсав графикпе килӗшӳллӗн пырать. Подрядчикӗн кунти ҫула та тӑватӑ йӗрлӗ тумалла. Вӑрмар поселокне кӗрсе тухма тата автотранспорта кирлӗ енне ҫаврӑнма груша евӗр каҫӑ пулмалла. Энтри Пасар ялӗ урлӑ иртекен ҫул лаптӑкӗ уйрӑмах хӑрушӑ шутланать. Ҫавӑнпа ҫутӑпа пӗрлех кунта икӗ светофор, ҫуран ҫӳрекенсене хӳтӗлекен карта вырнаҫтарӗҫ. Автобус чарӑнӑвӗсене тата водительсене канмалли лапама та хӑтлӑх кӳмелле. Ҫак лаптӑка 2005-мӗш ҫулта юлашки хут тӗпрен юсанӑ. Кӑҫал ӑна йӗркене кӗртме 640 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ку таранччен строительсем ҫулӑн пилӗк ҫухрӑмне ҫӗнетнӗ. Чӳк уйӑхӗнче ӗҫе пӗтӗмпех вӗҫлеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Екатерина Янгалакова. Калуга облаҫӗнче «Хлеб, ты мир» ятпа потребительсен кооперацийӗн форумӗ иртрӗ. Унта Раҫҫейри 70 регионтан тата 36 ҫӗршывран делегацисем хутшӑнчӗҫ. Тӑватӑ кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫӑкӑр пӗҫерекенсем ӑсталӑхӗнче тупӑшрӗҫ. Ларура потребительсен кооперацийӗн аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Форума Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Ҫӑкӑр пӗҫерекенсем валли форумра анлӑ программа хатӗрленӗ. Сессисемпе семинарсенче пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех кам мӗн пултарнине кӑтартать кунта. Регионсен куравӗнче кашни хӑйӗн пирки пӗлтерме васкать. Арт-объектсем тутлӑ апат-ҫимӗҫпе пуян сӗтелсем умӗнчен чарӑнмасӑр иртеймӗн. Чӑваш Ен экспозицийӗпе те форума хутшӑнакансем кӑсӑкланса паллашрӗҫ. Чӑваш наци музейӗ, сӑмахран, тӑван халӑх кун-ҫулӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Пирӗн курав каласа парать чӑваш халӑхӗ ҫинче. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗрех хӑйӗн йӑли-йӗркисем пулнӑ. Ӗмӗрӗпе ҫав йӑла-йӗркесене хӑйсемпе пӗрле ертсе пынӑ. Вӗсем мӗнле пурӑннӑ, мӗнле обрядсем вӗсем пулнӑ. Ҫак курав пирӗн ҫакӑн ҫинчен каласа парать. Форумӑн пӗрремӗш кунӗ Раҫҫейри чи лайӑх ҫӑкӑр конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Ҫичӗ номинаци пулчӗ. Тӳресем 280 тӗрлӗ ҫӑкӑр пахалӑхне хакланӑ. Пӗрремӗш степеньлӗ диплома пирӗн республикӑри икӗ предприяти ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем Муркаш тата Красноармейски районӗсенчен. Ҫавӑн пекех финала Чӑваш Енри тепӗр тӑватӑ пӗрлешӳ тухнӑ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак ытти регионсем хушшинче тата ытти ҫӗршывсем хушшинче пирӗн республикӑра чи лайӑх ҫӑкӑр пӗҫерекенсем ӗҫленине кӑтартасси. Чӑнах та, эп шансах тӑрап, пирӗн эпир ӑна кӑтартатпӑрах. И чӑнах та пирӗн республикӑра ҫӑкӑр чи тутлисенчен пӗри тесе каласа хӑварас килет. Форумра кооперативсене аталантармалли ҫул-йӗре те шырарӗҫ. Кунта Чӑвашпотребсоюз ӗҫне палӑртмалла. Вӑл ыттисемшӗн те тӗслӗх пулма пултарать. Унта 6,5 ҫын ӗҫлет паянхи кун. Пирӗн республикӑра мӗн пур пӗҫернӗ ҫӑкӑрӑн 15 процентне ҫак Чӑвашпотребсоюз пӗҫерет. Килти хушма хуҫалӑхсенче пирӗн 64% республикӑра сӗт туса илеҫ. Унсӑр пуҫне 35% какай, ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ тата ытти те. Ҫак продуктсене тӗрӗс сутас тесен пирӗн пурин те ҫак кооперацисене пӗрлешмелле, тӗрӗс продукци туса илсе, пахалӑхлӑ продукци туса илсе ҫак магазинсене те, тӗрлӗрен пасарсем урлӑ та, ытти ҫӗршывсене те, ытти регионсене те сутма вӗренмелле. Паянхи кун кашни ир 60 000 хушма хуҫалӑх ялта пурӑнакансем хӑйсен продукцине, сӗтне ӗнтӗ ытларах ирхине тухса ҫак Чӑвашпотребсоюз предприятине хӑйӗн продукцине сутать. Паянхи кун тав сӑмахӗ калас килет вӗсене, вӑхӑтра тӳлесе татаҫҫӗ вӗсем. Хӑшӗ-пӗрисем ҫакӑн ҫинче кӑна пурӑнаҫ, ҫакӑнпа кӑна ӗҫлесе илӗҫ. Ҫавӑнпа вӗсен тӳпи питӗ пысӑк тесе каласа хӑварас килет. Шупашкарта вара медицина сестрисен Пӗтӗм Раҫҫейри конференцийӗ иртрӗ. Унта 28 хуларан 300 делегат хутшӑнчӗ. Тӗрлӗ регионти специалистсем ӗҫри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ тата пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Хӑнасене уйрӑммӑн илсен республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ кӑсӑклантарчӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем федерацин травматологи центрне ҫитсе курчӗҫ. Мӑн Карачурари фельдшерпа акушер пунктне икӗ ҫул каялла хута янӑ. Паян кунта 1300 ытла ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Медицина ҫуртӗнче пациентсене тивӗҫлӗ пулӑшу пама майсем ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсем, фельдшер, гинекологи, стоматологи, процедура тата физиотерапи пӳлӗмӗсем пур. Эрнере пӗрре тӗп хуларан тухтӑр килсе каять. Вӑл ҫитӗннисене те, ачасене те йышӑнать. Пӗр ҫулта пӗрре килет пирӗн патне гинеколог хӗрарӑмсене пӑхма ӗнтӗ. Унта эпир мазоксем илетпӗр, женщин хӗрарӑмсене ӗнтӗ осмотр тӑватпӑр. Процедурный кабинет ӗнтӗ унта пирӗн процедура и прививки. Халь эпир питӗ активно пуҫланӑ прививкӑсем тума против гриппа вакцина профилактика тетпӗр эпир ӑна. 50% населенине пирӗн прививать тумалла от гриппа. Чӑваш Енре пӗтӗмпе 527 фельдшерпа акушер пункчӗ. Вӗсенчен 179-шне Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Юхӑнма пуҫланӑ медицина ҫурчӗсене те ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри кадрсем ҫитменни. Специалистсене районсене илӗртме республикӑра Земство фельдшерӗ программа та пулӑшать. Ялсенче ӗҫлемелли майсем те ҫулран ҫул лайӑхланса пыраҫҫӗ. Пирӗн фельдшерсем питӗ довольны. Хӑвӑрах куратӑр, ҫап-ҫутӑ шурӑ мебельсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Оборудовани те веҫ пур. Юнашар пирӗн еще мобильный фельдшерский пункт тӑрать. Унпа вӗсем ялсене ҫӳреҫҫӗ, яланах халӑхсене пӑхаҫҫӗ. Ҫакӑн пек машинсемпе тухтӑрсем инҫе ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Фельдшерсем малтан палӑртса хунӑ графикпе килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ, анализсем илеҫҫӗ, прививка тӑваҫҫӗ, сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑнпа ҫынсем питӗ кӑмӑллӑ. Кунтах ЭКГ тата реанимаци тумалли хатӗрсем те пур. Хӑнасем Чӑваш Енри медицина ҫурчӗсен ӗҫне пысӑк хак пачӗҫ. Ҫавӑн пекех конференцие хутшӑнакансем федерацин травматологи, ортопеди, эндопротезировани центрӗнче пулса курчӗҫ. Кунта медицина сестрисен ӑсталӑхне ӳстермелли программа аван ӗҫлет. Пӗлтӗр центр ҫӗршывӑн инвестици проектне лекнӗ. Ҫавна пула ҫитес вӑхӑтра кунта реабилитаци корпусне тӑвӗҫ. Конференцие Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Вӑл республикӑри мӗнпур медицина учрежденине тӗпрен юсама тӗллев лартнине пӗлтерчӗ. 2020-мӗш ҫулта ӗҫсене тума пӗр миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫакӑн пек конференцисене вара малашне те йӗркелӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ регионти специалистсене ӗҫри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, ӑсталӑх шайне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Михаил Солин, Вадим Владимиров. Шупашкарта республикӑри чи пултаруллӑ маҫтӑрсене, ҫавӑн пекех чи илемлӗ сувенирсен авторӗсене палӑртрӗҫ. Кӑҫал ал ӑстисен йӑлана кӗнӗ конкурсне Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Сергей Карпов хурӑн хуппинчен вазӑсем вунӑ ҫул ӑсталать. Ку вӑл питӗ кӑткӑс ӗҫ. Туянакансем ытараймасӑр унта шыв яма та хатӗр. Ҫапах та ку капӑрлӑх нӳрӗке юратмасть. Унта типӗ чечексем питӗ вырӑнлӑ пулаҫҫӗ. Балтай Микуҫӗ те туристсене илӗртекен япаласем ӑсталать. Унӑн шухӑшӗпе кашни сувенир илемлӗ кӑна мар, ӑнланмалла пулмалла. Туристсене кӑтартам-ха. Ҫакӑн пек ятарласа коробкӑсем тӑватпӑр, ҫакӑн пек калӑпсем ӗнтӗ. Вара кунта ҫырса пани пур веҫех, ӑнлантарса пани, мӗншӗн вӗсем пурте ыйтаҫҫӗ, мӗне пӗлтерет ку теҫҫӗ. Кунта эпир куратпӑр ӗнтӗ Шупашкар валли ятарласа хатӗрленӗ сувенир. Вот ҫавӑн пек Шупаш Улӑп паттӑр. Вӑл пирӗн ҫак Шупашкара никӗслекен мӑн асатте тейӗпӗр. Вот ҫакӑн пек ятарласа тунӑ коробкӑпа вӗсене сутма питӗ лайӑх. Мӗншӗн хальхи вӑхӑтра ҫакӑн пек ыйтаҫҫӗ те туристсем. Кӑҫал конкурса йӗркелекенсем ытларах сувенирсене тимлӗх уйӑрни ахальтен мар. Умра сумлӑ уяв республикӑна никӗсленӗренпе 100 ҫул. Ҫавна май хӑнасем йышлӑ пулаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе пӗтӗмпе 80 ытла маҫтӑр паллаштарчӗ. Вӗсен йышӗнче нумай ҫул тӑрӑшакансем те, тин кӑна ӗҫлеме тытӑннисем те пур. Ҫапах та специалистсене хӑш-пӗр ӑсталӑх манӑҫа тухса пыни пӑшӑрхантарать. Ҫакӑн пек конкурссем шӑпах наци культурин пуянлӑхне чӗртсе тӑратма пулӑшаҫҫӗ. Тӳресене хальхинче уйрӑмах Ирина Ефимован тӗррисем тыткӑнларӗҫ. Вӑл Чӑваш Енри чи лайӑх алӑсти ята тивӗҫрӗ. Умра конкурсӑн Раҫҫейри тапхӑрӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗнче пулӗ. Елчӗк районӗнчи Александровсем телей ачасенче теҫҫӗ. Ку йышлӑ та туслӑ ҫемьепе кӑларӑмӑн малли пайӗнче паллаштарӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. 18 октября во дворце Якова Ухсая легендарная группа «Песнеры» с юбилейным туром. Справки и билеты 608 609 6+. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые, а выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Встречай Чебоксары 23 октября во дворце Якова Ухсая. Два веселых кролика рассмешат до коликов. Владимир Моисеенко и Владимир Данилец. Справки и билеты 608 609 12+. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. 15 октября. Театр оперы и балета. Анатолий Руденко, Глафира Тарханова, Павел Майков, Валентина Мазунина и Максим Важов в искрометной комедии «Колесо фортуны». К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. 17 октября. Чебоксары-Арена. Легендарная российская группа «Руки вверх». Большой концерт. Все хиты. Подробности на сайте rvtour.ru. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. Сенсация! Впервые в Чебоксарах. Ручной трехметровый крокодил Гоша. Обезьяны, вараны, питоны, удавы. Только до 2 октября. МТВ-центр, третий этаж. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Вӗсем усрава илнӗ сакӑр ачана тӑван тӗпренчӗкӗсемпе тан юратупа ҫемье ӑшши парнелеҫҫӗ. Сӑмах Елчӗк районӗнче пурӑнакан Петрпа Галина Александровсем пирки. Ырӑ чунлӑ мӑшӑр патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Алёша, акулячик. Владик тете ҫапла-и? Икӗ ҫулти Аделина Галинӑпа Петр Александровсен тӑван мӑнукӗ. Сӑнӳкерчӗксен альбомӗнче кукашшӗпе кукамӑшӗн усрава илнӗ ачисемпе паллаштарать. Тӑван аппӑшпе тетӗшсем вырӑнӗнчех вӗсем уншӑн. Йышлӑ ҫемьере урӑхла пулма та пултараймӗ. Петр Николаевичпа Галина Михайловна хӑйсем те йышлӑ ҫемьесенче ӳснӗ. Пӗрлешнӗ хыҫҫӑн виҫӗ ача ҫуратнӑ. Шел пулин те вӑталӑххи пӗртен-пӗр ывӑлӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫак ҫухату хыҫҫӑн мӑшӑр манӑҫми хуйхине кӑштах та пулсан пусарас тесе арҫын ача усрава илме шутланӑ. Малтанах Шупашкарпа Канашри ача ҫурчӗсенче пурӑннӑ Андрей Петровпа Владислав Палеева хӑйсен хӳтлӗхне илнӗ. Эп Кемерово облаҫӗнче ҫуралнӑ. Кунта килнӗ вунтӑваттӑра чӑвашла пӗлмен, халь вӗренсе мӗн туса пӗлетӗп те чӑвашла. Чат малтан эпир Андрейпа килнӗ ӗнтӗ, кайран тата аннесем шутланӑ илме. Вот. Халь пурӑнатпӑр, мунтаппӑр, ӗҫлетпӗр пурте пӗрле. Пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр яланах. Ялта пурӑнма лайӑх ӗнтӗ, тем те пӗр ӗҫлемелли пур. Ҫуллахи вӑхӑтра курӑк кӗртетпӗр, вутӑ ҫураппӑр ӗнтӗ, пахча ҫумлатпӑр, тӗренӗҫсем та пур ӗнтӗ. Шкулта лайӑх вӗренеп, пилӗкпе кӑна. Ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса, вӗсене телей пама пултарнине туйса Александровсем усрава тата ача илме шутланӑ. Ҫапла ҫемьене хӗр пӗрчисем, Кристина Алексеевӑпа Анастасия Барская хутшӑннӑ. Вӗсем те ҫемьене хӑйне евӗрлӗ ӑшӑлӑх илсе килнӗ. Вӗсем килнӗ кунах атте-анне теҫҫӗ те, ну, ҫавӑнпа пирӗн чун савӑнса тӑрать. Хуйхӑрма мӗн тума памастпӑр, яланах ӗнтӗ ӗҫпе интересленсе, мӗн пур уява пӗрле туса, ҫавӑн пек савӑнӑҫпа ӗнтӗ аталанса ачасем ӳссе пыраҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн. Хӑш-пӗр чухне ҫуралнӑ кунсем ҫитеҫ, Ҫӗнӗ ҫулсем ҫитеҫ, пурте пӗрле пухӑнса хӗрачасемпе, арҫын ачасемпе салат тӑватпӑр. Мамине пулӑшатпӑр, аттене пулӑшатпӑр. Тем пысӑкӑш тавтапуҫ аннене, аттене калас килет. Ҫавӑн пек ачасене илнӗшӗн, усранӑшӑн, вӗренме кӑларсанӑшӑн, ӑс панӑшӑн. Аслисем ҫитӗнсе пынӑ май Александровсем ҫемье йышне ӳстерсех пынӑ. Шупашкарти ача ҫуртӗнченех Алексей Плотникова усрава илнӗ. Мана кунта йӗкӗш вунпиллӗкре пулнӑ. Тӑххӑрмӗш класа кунта пӗтернӗ, потом кайнӑ сварщика пӗтернӗ виҫҫӗмӗш разряда патрура. Халь эпӗ Вӑрнарра вӗренӗ камерщикӗ. Аттепе анне ача усрава илсессӗн чи малтанах эп кӑштах шутлаттӑмччӗ, мӗнлерех пулать-ши, мӗнлерех ача лекет-ши тесе ӗнтӗ. Вот малтанхи ачана килсессӗн те хамӑр юратрӑмӑр-ха ӗнтӗ пӗрне шутсӑр. Вара хам та ачасемпе ӗҫлеп те мӗн халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен центрта ачасемпе ӗнтӗ халь пурте хамӑр килти пек туйӑнать ӗнтӗ шӑллӑмсем пек, эпӗ шӑллӑмсемпе йӑмӑксем те ӗнтӗ ҫынси те. Ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене ӑс парса ӳстересси ҫӑмӑл мар пулсан та мӑшӑр пӗр-пӗрин ҫине шанса пӗртӑван Николаевсене, Ангелинӑпа Аринӑна, унтан Сергей Мельникова ҫунат айне илнӗ. Алӑра пилӗк пӳрне тенӗ. Пиллӗксӗр те пӗр пек пулмалла тенӗ. Халӗ вӗсем саккӑрӑн те пурте пӗр пек тунӑ. Пӗр-пӗрне кӳрентермелле мар. Эс ун пек те, эп кун пек теттермен. Пӗрне те обижать тутармастпӑр. Пурте пӗр пек. Тете, шӑллӑм, йӑмӑк пурте пӗр пек. Каланӑ пурте пӗр пек пурӑнмалла. Пӗрне те, пӗрне те уйӑрмастпӑр. Ҫимелли те, тӑхӑнтартмалли те, пӗрне те хамӑр кӗрсе те, нихӑшне те уйрӑм усрамастпӑр эпир. Пӗчӗккисене воспитани парас ӗҫе ҫемьери аслӑ ачасем те хастар хутшӑнаҫҫӗ, вӗренӳре те, ӗҫре те пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир килӗшне пӗчӗккисене воспитани парсах тӑратпӑр, вӗрентетпӗр, мӗнле тумалла мар, мӗнле тумалла, хӑшӗ усӑллӑ, хӑшӗ усӑллӑ мар, ҫавӑн пекрех. Туслӑ ҫемьере кану кунӗсенче вунӑ ытла ача пухӑнать. Ҫитӗнсе ҫемьерен тухса кайнисем те кашни эрнерех кунта килме тӑрӑшаҫҫӗ. Халь вуннӑ-вунпӗр пӗтерсе салтака кайса килсе мӗн туса аннесене халь те пулӑшап. Шупашкарта вӗренеп, квартир пачӗҫ. Халь квартирта ремонт тумалӑх ӗнтӗ. Туса пӗтерсен ҫанта пурӑнап. Халӑха тӗлӗнмелле ырӑ тӗслӗх кӑтартакан мӑшӑр хӑйне чӑннипех те телейлӗ тет. Пӗр ҫыхӑри пек пулса малашне тата та йыш хушас кӑмӑл пур вӗсен. Ял халӑхӗ куракансем калаҫҫӗ, хамӑр тӑвансем те калаҫҫӗ, вуннах ҫитеретӗн пулин те теҫҫӗ. Пӗрне-пӗри хисеплеҫҫӗ вӗсем, хирӗҫ сӑмах каламаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир савӑнатпӑр та. Ну, илме хирӗҫех мар, тата илме вӑй пур тесе шутлатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова. Ҫак эрнере Аслӑ хоккей лигин черетлӗ сезонӗ уҫӑлать. Тӗп парнешӗн кӗрешекенсен йышӗнче Чебоксары хоккей ушкӑнӗ те. Ӑмӑртӑва Шупашкарсем килти пӑр ҫинче пуҫлаҫҫӗ. Ҫак уйӑхӑн 26-мӗшӗнче вӗсем Оренбург ушкӑна йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн командӑсем виҫӗ матч килте, виҫҫӗшне хӑнара выляҫҫӗ. Турнира хутшӑнакансен шучӗ сахалрах пулнӑран кӑҫал плей-офф нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнчех пуҫланать. Мала тухассишӗн ҫичӗ ушкӑн тупӑшать. Шупашкарсемсӗр пуҫне Барнаулти, Красноярскри, Саратоври, Оренбургри, Чаллӑ-Ҫырти тата Курганти командӑсем. Пӗрремӗш тӗлпулу аса илтеретӗп, кӗҫнерникун пулать. Хоккея кӑмӑллакансене пӑр керменӗнче кӗтеҫҫӗ. Вӑйӑ 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр малалла. Сире Вести интервью пӑхма сӗнетпӗр. Студи хӑни Шуршӑлти космонавтика музейӗн ертӳҫи Александр Тукмаков халӗ вара ҫанталӑк ҫинчен сывӑ юлӑр.